Slökkt hefur verið á útsendingu ríkisútvarpsins á þessari tíðni. Aðra dreifileiðir taka nú við hlutverki sendisins og hefur til að mynda verið komið upp viðbótar FM-sendum á völdum stöðum á Austurlandi á undanförnum mánuðum. Á rúf.is má nálgast allar útsendingar rúf og jafnframt minnum við á rúf öppin. Á rúf.is/dreifikerfi eru allar nánar upplýsingar hvar nálgast má útsendingar rúf. Þar má jafnframt koma framfæri ábendingum hvar bæta mætti kerfin enn frekar. Slökkt hefur verið á útsendingu ríkisútvarpsins á þessari tíðni. Aðra dreifileiðir taka nú við hlutverki sendisins og hefur til að mynda verið komið upp viðbótar FM-sendum á völdum stöðum á Austurlandi á undanförnum mánuðum. Á rúf.is má nálgast allar útsendingar rúf og jafnframt minnum við á rúf öppin. Á rúf.is/dreifikerfi eru allar nánar upplýsingar hvar nálgast má útsendingar rúf. Þar má jafnframt koma framfæri ábendingum hvar bæta mætti kerfin enn frekar. Slökkt hefur verið á útsendingu ríkisútvarpsins á þessari tíðni. Aðra dreifileiðir taka nú við hlutverki sendisins og hefur til að mynda verið komið upp viðbótar FM-sendum á völdum stöðum á Austurlandi á undanförnum mánuðum. Á rúf.is má nálgast allar útsendingar rúf og jafnframt minnum við á rúf öppin. Á rúf.is/dreifikerfi eru allar nánar upplýsingar hvar nálgast má útsendingar rúf. Þar má jafnframt koma framfæri ábendingum hvar bæta mætti kerfin enn frekar.